Mae wedi bod yn wythnos diddorol iawn yn y Senedd yr wythnos hon ac yn wythnos brysur iawn hefyd i fi. Oedd gyda ni bleidlais terfynol ar fy adroddiad i ar cemegau mewn offer trydanol ac electronic ac felly mae wedi bod yn wythnos arbennig i ni hefyd gyda Eleri yma yn treulio wythnos gyda ni yn Strasbourg yn y Senedd. Mae Eleri wedi dod i weld beth dyn ni'n gwneud. Wyt ti eisiau dweud rhywbeth amdano ti dy hun gyntaf? Wel, dwi'n 19 mlwydd oed a dwi ar hyn o bryd dwi'n astudio am Mhrifysgol Durham ond yn wreiddiol dwi'n dod o Abertawe. Ie, ddim yn bell wrth dweud. Na, nid yn gwybod. Pa fath o beth wyt ti wedi bod yn gwneud yma yn Strasbourg? Wel, dwi'n cael llawer iawn o gyfleoedd. Dwi wedi bod yn ymweld â'r Senedd, wedi bod o amgylch y Senedd gyda chi. Yn ogystal, dwi wedi bod yn eich gwylio chi yn paratoi tuag at y bleidlais. A dwi wedi bod i mewn i'r siambr ei hun a dwi wedi gweld y system bleidleisio a rai o'r dadleuon sydd wedi bod yn mynd mlaen o amgylch y Senedd yr wythnos yma. Ie, rai o'r dadleuon poeth iawn y dyddiau diwethaf yma. Ac ti wedi bod yn gwneud gwaith hefyd, wrth gwrs, yn sgwennu datganiad i'r wasg ar fenywod. Dyna rhywbeth sydd o diddordeb i ti. Ie, mae o diddordeb mawr i fi. Ac wrth gwrs mae Senedd Ewropeaidd yn gwneud llawer ar gyfartaledd ac ymgyrchu ar hawliau menywod. Wyt ti'n meddwl fod e wedi bod o wers i ti fod yma am yr wythnos? O, yn sicr, mae wedi bod yn brofiad gwych. Dwi wedi cael gweld cymaint o bethau sy'n mynd mlaen a mae fe'n canolbarth Ewrop a fe'n bwysig iawn i bobl ddod yma i weld sut mae'r gwleidyddiaeth yn gweithio. Wel, dwi'n falch iawn bod ti wedi mwynhau. Dwi wedi mwynhau hefyd. Mae wedi bod yn bleser. Diolch yn fawr i ti. Diolch yn fy nghael i.